Nyob zoo cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Hnub no cov nom tswv lawv kom peb sawv daws tuaj nqa cov nyiaj saib xyuas xyoob ntoo no ces hnub no peb kuj tuaj nqa cov nyiaj saib xyuas xyoob ntoo. Peb kuj tuaj tau coob kawg nkaus thiab nyob rau ntawm no peb kuj muaj peb haiv neeg, ces peb sawv daws tuaj ua ke nqa nawb, peb kuj tuaj tau coob heev nawb. Lub chaw no yog lub chaw muab nyiaj na, lub sij hawm no lawv tej nom tswv tab tom suav nyiaj rau peb. Peb lub zos kuj tau li 400 tawm lab na, yog peb kuj tau li 400 tawm lab, peb tab tom suav suav nyob rau ntawm no. Ntawm no yog lub rooj suav nyiaj uas cov nom tswv tab tom muab nyiaj rau peb lub zos. Ces peb suav qhov no tag ces peb nqa coj mus faib saib ib yig tau npaum cas ces kuv mam li ho rov qab thaij rau peb sawv daws tau saib dua. Ib zaug no ces peb coj los faib kiag lawm na, ntawm no yog peb lub zos na, peb coj los faib kiag ntawm no lawm. Peb faib ntawm no ib yig kuj tau li ntawm 6 lab tawm na yom, ib leeg kuj tau li ntawm, ib yig Hmoob kuj tau li ntawm 6 lab tawm. Yog tias muab piv rau tsaib no no ces kuj tsawg kawg nkaus li lawm, tsaib no peb ib yig kuj tau 12 lab tawm, tab sis xyoo no ces tsawg los lawm ces peb ib yig kuj tau li ntawm 6 lab tawm lawm xwb. Ces muab piv rau tsaib no ces tsawg kawg nkaus li na kwv tij sawv daws na. Nyob rau xyoo no ces tsawg zuj zus lawm thiab ces tsis paub tias lwm xyoo ntshe yuav tsawg dua li lawm cas, vim tej xyoob ntoo loj tag ces zoo li tej nom tswv lawv kuj tsis txhawj xeeb txog rau qhov kev kub hnyiab lawm, ces lawv kuj muab tsawg zuj zus lawm ces xyoo no peb lub zos kuj tau li 6 lab tawm me ntsis lawm xwb. 6 lab thiab ob peb xees lawm xwb, ho yog nyob rau tsaib no ces peb kuj tau li 12 lab tawm, 12 lab tsib na nyob rau tsaib no na. Lý A Sử. Koj puas muaj xab nyiaj? Laus twb tuaj. Tsis muaj nyias paub nyias li los. Muab rau yawg Theeb. Yuav nqa nyiaj los? 66 txheeb xwb yog. 66 los. 66 txheeb. Nqa 66 txheeb los. Mus nqa los rau. 60 40 pes tsawg no. Muab nyiaj rau koj mus pauv nqa nyiaj los. Koj twb tau muab nyiaj rau yawg. Yog mas ntxiv 54 no, 56 no. 54, 54 los. 56 mas. Lý A Sử na. Lý A Tuam ne, Lý A Tuam. Lý A Sử na. Muab kev nra hla mus. Lý A Sử. Lý A Tuam. Txhob no ua kiag leej xov tooj no. Koj ces kho kev no. Ces qhov no ces ua kiag xov tooj no. Lawv muab nkig nyam koj ces kho kiag lub no ua lub ib, lub ib. Li tus xuav lub vas. Koj nkag kab no. Lub ntawd lub nkawd. Ib tug rau kaum txheeb ka 70. 54 xeeb. 56. Yog kws coj ne, 56 los. Muaj cia ib txheeb lawm. Muaj cia. Lawv muaj ib txheeb ntawd, lawv muaj ib txheeb ces lawv tsis yuav. Cov no mas tsis tshaib ho li os, mas ib yam cov no lawv cov qab yus kiag. tsis tshaj ib txheeb lawm yog. Li Yaj Xwm os. Li Yaj Xwm os. Li Yaj Xwm kuv mas no. Li Yaj Xwm tsis muaj txog. Koj txiv ua tswv kiv ua cov ntawd no yog koj txiv kiv, koj txiv los kiv. Yog ntxig. Cov xib nyiaj mus nyob ti yus kiv tag nrho, xauj kiag. Nyob tau, nyob tau. Mus rab mas yog li mas. Koj pom Xeev Tswm ob tug ua ib zaug ntawd mus twm ob tug tsis tuaj, txwv nyiaj tswv kiv ob tug nqa txog no ob tug kiv, ua ob tug nqa kiag ti lawv xauj kiag tsis yog lub tswv kiv lawv npab ob tug rov los ti nkaus seb. Lawv paub kiag yog. Lawv tias ob tug puav leej nkis tswv kiv xwb, tam saum mas nej twm zos nej nkis xwb no, lawv tsab ntawv lawv ntuas pov tseg lawv quab. Ob tug los nej tsis ob tug. Nej tsis hla no yog mus niam tau. Nws tsis nyob nqa tag, txiv laum kiv qab no. Kuv kiv tswb no tag vaj tswb tag no. Yog tias tsom los tsis kiv os. Tab sis yog ib yam li tias nkis tsuj, ib yam li tias yog lwm tus le yus nqa pum lwm tus yog ko nkis tias ko. Tsis tas ob tsab xwb mas. Yog tsis ua nws tsis kiv. Muab ob tsab los kiv tas nrho. Kaib tib neeg mas ib Ob tug nyob pem no saib mas. Ua ke lub vav xias, vav xias, vav xias tas mas ua xias. Saib lub no ua. Ntawm no yog lub zos Laj Teev Ob, lub zos Laj Teev Ob lawv faib nyiaj na, yog cov kwv tij nyob rau lub zos Laj Teev Ob lawv kuj faib nyiaj rau ntawm qhov chaw no. Nqa rooj zom zaws los faib nyiaj, lawv kuj tau. No yog lub zos Looj Thaj na yom, lub zos Looj Thaj lawv kuj yog faib rau ntawm no thiab. Lawv kuj tab tom faib nyiaj rau ntawm no na, cov kwv tij nyob rau lub zos Looj Thaj na. Ntawm no yog lub zos kwv tij Mab Txhiaj Mas, cov kwv tij Mab Txhiaj Mas no lawv kuj los faib nyiaj rau ntawm no thiab. Hnub no lawv kuj tuaj nrog peb ib txhij muab nyob rau ntawm no thiab lawv kuj los faib nyiaj rau ntawm no. Cov no yog cov kwv tij Mab Txhiaj Mas. Lawv tsis ua li, lawv tsis ua li. Lawv tsis nyob kiag mas tsis tsim nyog muab tiag. Muaj ib nrab ne yeej tsis tuaj ua teb tiag. Lam los yog pua xwb tsis hais los. Rooj no ces yog cov kwv tij Hmoob Roob Zeb Dawb na yom. Cov kwv tij Hmoob Roob Zeb Dawb lawv faib nyiaj rau ntawm no thiab lawv kuj tab tom faib na, lawv kuj tab tom faib nyiaj rau ntawm no. No yog cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Roob Zeb Dawb no na. Pab coob coob nyob rau tim no tias yog cov kwv tij Mab Vwj Nyib no, yog cov kwv tij Mab Vwj Nyib nyob rau lub zos hu ua Noj Laib no ces kuj tuaj faib nyiaj rau ntawm no thiab. Hnub no lawv kuj tuaj nqa nyiaj saib xyuas hav zoov ces lawv kuj faib rau tim no thiab no, kuj coob kawg nkaus li thiab na. Lawv nqa ib tug niag niam tais sab, nej coj tsis paub kiv mas tsis paub ntawv, nej txhob kiag nej niam tais os. Cov tsis paub ntawv mas lawv tsis pub kiv, koj tsis paub ntawv mas thiaj tau kiv. Li mas tsawg dua? Rau tsom plaub a? Rau tsom plaub a? Ntau ntau. Hmoob